Byenveni pour dezyenm parti, topik konversasyon. Mon touzour avek mwan dan stidyo Msye Ronnie Renaud, ki Sef Egzekitif pour Lotorite Lapes Sesel, pour nou kontinyen nou diskisyon lo bann size lapes dan Sesel. Enn de komanter ki'n antre, enn i dir, how sad, ler nou konnen pour dir santenn de tonn pwason pe ganny zete ouswa pe ganny vann pour nanryen ditou, kan sa bann pwason ti'n kapab ganny vann pour en pri bon marse avek nou Seselwa. En gro pert pour nou, sanmenm sa nou kontinyen reste mizer. Gouvernman in tarde pour pas polisi, nou ti'n kapab pli boner posib annan lalwa pour nou ganny nou bycatch, e sa ti'n kapab vin en benefis pour Seselwa. Plis zefor i bezwen ganny mete pour, bokou dimoun pe koz lo zafer bycatch la, Msye Renaud. Mon mazinen i en konsern osi pour ou. Natirelman, natirelman, i en konsern pour nou akoz nou bezwen montre ki nou pe enplimant en desizyon ki lo nivo lakot, lo nivo bann pei kotyer, bann pei Losean Endyen, nou'n agree pour fer li. Nou bezwen fer sir ki nou enplimant li. So sa i en keksoz. Apre osi, i annan sa issue. En bon pe sa bann pwason, nou, nou pa manze sa bann pwason, en. Bann pei Lafrik, zot manze. So, selman ou ti kapab process li, e parey ki pe arive, se ki i annan bann dimoun ki deza zot pran sa bann bycatch e zot reeksporte. So, sa i en sitiasyon. OK. Lezot lopinyon ki'n antre, sa msye i dir, mon apel Jean-Claude, e aprezan ki mon pe mazin vreman sa size bycatch, ler zot pe koz lo la, i malere ki nou pe perdi sa kantite, nou ti'n kapab fer desann pri pwason, se en gaspiyaz, i pa byen, menm moralman, pour nou zet manze koumsa. Mazorite sa bann pwason i kapab ganny servi. Akoz ki SFA pa annan en bon sistenm mentenans pour zot bann ice plant? Malerezman, bann ice plant pa lo standar e zot pa pe invest dan bann ki bon, sanmenm sa tou lazournen i kase. Sa en gran menm, i pe koz, OK, an deor topik, li pe koz lo stilis mod, mon a lir sa pli tar. I annan en lot dimoun ki dir, if the increased in size, they could reduce bycatch, and storage issues could be managed. Zot problenm se ki storage, plizoumwen. Napa fasilite pour store. Isi, wi, se ater, wi, ater, se sa. Sa ki nou pa pe. Sa i korek. OK. If we don't have the capacity to process bycatch for export, why are we investing in agriculture for export? Which agriculture? Nou'n koz lo agriculture, aquaculture, sorry, aquaculture, eskize. Alor sa dimoun pe dir, si nou napa kapasite to process bycatch, akoz ki nou pe envesti dan aquaculture? Sa i normal. Ki mannyer ou defann sa? Well, i fasil sa. Se ki processing pour aquaculture i en aktivite prive. OK, sorry, processing pour bann bycatch i en aktivite prive. Ki bann, ler ou kree en framework, bann dimoun i konmans envestir ladan. I deza annan dimoun ki pe envestir. Ou war? Right now, i annan en processing plant ki pe ganny met an plas pour fer li. In fact, semenn pase, i annan serten dimoun ki nou'n siny zot lease pour later, pour zot pran sa aktivite, pour zot kapab fer zot fasilite pour pran sa aktivite processing of bycatch pour soz. Konbyen nouvo dimoun? I annan en dimoun ki ti depi avan, ti'n demann nou pour sa. So, konbyen i annan ki pe process la? I annan aktyelman, par egzanp, kot Providence, i annan en dimoun ki pe fer sa aktivite, e i annan de processing plant. Enn i pe marse, apre i annan enn ki an konstriksyon, pe fer sa. E apre, i annan en lot dimoun ki'n fer sa. Me i annan bokou lentere ki'n konmans ganny, ki'n antre dan sa zafer processing of bann bycatch. E se en kestyon bann zafer fasilite. Parey ou konnen later, ou bezwen annan later pour met an plas sa bann fasilite pour resevwar, sort li out, apre swa re-export li, ki en keksoz pli sa, oubyen i annan serten dimoun pour servi, pour fer lezot soz, par egzanp, zot fer bann salezon, bann keksoz koumsa, dried fish, bann. So, sa i en keksoz ki sa. Now, so, going forward, ou bezwen met an plas sa striktir pour sa. Aquaculture i en lot zafer li. I en sitiasyon kot i parey lontan ti arive avek lagrikiltir. Dimoun, lagrikiltir pa ti ganny pratike parey i ete ozordi. Ki nou ti bezwen fer, se ki nou ti bezwen ale anmas sa bann zannimo ki ozordi i vin bann zannimo ki nou'n domesticate e nou pe prodwi pour konsomasyon. So, la, aquaculture i parey li. Pwason i dan wild, se tou lazournen ou chase li, e son resours i diminyen. Ou bezwen rod en fason pour ki i annan en supply kontinyel pwason, oubyen serten kalite pwason, oubyen serten kalite, in fact, aquaculture pa zis dan ek pwason. I tou sa bann resours, so, depi koray dimoun i fer sa, depi bann zafer ornamental fishing. So, i en potansyel ekonomik ki ou bezwen met a dispozisyon bann dimoun pour fer li. E sa pa gouvernman ki pe fer, ou dir? E nou, nou pe fer, nou'n etabli fasilite, nou pe etabli fasilite ki pou permet etabli standar e gid bann dimoun, e anmenmtan osi fer resers, provide serten sipor resers dan sa bann zafer pour nou, par egzanp, pour dimoun ale, bann prive al ladan dan sa aktivite. Me selman petet, zis pour elabor en pti pe plis, mon pe konpran petet lide par deryer sa kestyon sa dimoun. Menm si ou pe dir processing i en aktivite prive, sa ki pe dir, konmsi, si nou pa ankor kapab fini, a ler aktyel ozordi, Zanvye 2018, nou pe perdi de tonn e de tonn pwason ki nou pa pe kapab servi pour nou pep dan bycatch, akoz nou napa fasilite, napa processing plant, nou napa legal framework pour asire ki nou pe anmas sa bann pwason. Pli gro problenm i stokaz, nou napa stokaz. So, si nou pa ankor kapab fer sa konman en pei, alor, sa ki li pe dir, akoz ki nou pe al dan aquaculture kan nou annan en kantite pwason ki nou pe perdi, akoz nou napa fasilite pour nou handle, pour nou anmase. I annan en dimoun ki'n call, i dir, Msye Renaud, ice plant Anse à la Mouche i tro tipti, son kapasite, e zis de bato i pran, ice plant i fini vid. En lot dimoun i dir, nou'n senpleman pa'n met larzan priyorite, nou pa'n konsider nou priyorite kot fodre. I annan keksoz ki SFA in fer ki byen, i annan kantite lalwa ki zot in etabli, me i annan en kantite gaps osi, i annan bann landrwa kot SFA, e pa neseserman SFA, me i kapab gouvernman osi, mon mazinen la, letan mon pe lir sa teks, akoz SFA zis en entity lo li menm, pa'n pran li konman priyorite, tel par egzanp sa issue bycatch, e se pour sa rezon ki ozordi nou 20 an an retar. En dimoun i dir, mon pe anvoy sa teks lo non mon papa ki en peser, i dir, dir Msye Renaud, ice plant i en problenm, e wi, i annan ki plis ki en an pa'n marse, nou bezwen plis ice plant, e fodre ki nou met bann ki pou kapab prodwi lakantite ice ki nou bezwen. Msye Renaud, ou'n tann sa byen. E en lot dimoun i dir, lo sa zafer bycatch ankor, gouvernman i tro tarde pour ganny en license pour process, i tro konplike, i pa fasil. Zot merit okontrer ankouraz plis envestiser pour antre dan sa fasilite. E gouvernman menm ti devret kapab annan fasilite stokaz sa bann pwason, apre vann avek Seselwa. Vwala bann komanter ki pe antre. Mon lot kestyon i lo zisteman sa processing plant, sa batiman ki zot ti gannyen avek Linyon Eropeen, en valer ase signifikan. I annan bokou kontrovers lo sa processing plant. Eski ou kapab donn nou en pti pe plis detay lo la, an term ki'n arive vreman, e pour le moman, konbyen dimoun ki pe servi sa processing plant, konbyen landrwa ki vid, e akoz ki sa ti ganny fer below the required standard? I annan serten kestyon ladan, petet mon pa pou kapab dir ou, pou dir par egzanp, akoz ti ganny fer below substandard. Sa en lot, mon pa kapab soz, mon pa kapab dir ou akoz ti fer below standard. Sa en keksoz. Me sa ki mon kapab dir ou, se ki sa processing plant, ler ti ganny fer, ti sipoze kapab fer bann aktivite processing. Parey bokou dimoun i konnen, bokou dimoun ki vir lo por, bann propriyeter bato, bato semi-endistriyel. I ti sipoze pe kapab donn sa sipor ater pour bann bato semi-endistriyel ki al lapes ton prensipalman, pour ki ler zot annan en marse ater ki pou resevwar, zot kapab vann zot pwason avek zot bann ton, ki kapab ganny process prezan, i ava pour eksportasyon. Unfortunately, sa ki'n arive, in arive kot ou vwar en sitiasyon kot i annan, ou annan, ou sipoze annan nef unit, me ou vwar pour dir ki sa bann units, parey serten dimoun ki'n evalye zot, i dir pour dir sa bann units pa lo standar, keksoz. Sa i en keksoz ki nou... Kwa, letan nou pe dir pa lo standar, eski nou pe koz striktirelman ki annan problenm avek? I annan diferan bann defayans ki ti ganny idantifye. Enn, par egzanp, se ki i dir ou son floor, par egzanp, son floor, son flooring, i pa sa standar ki, par egzanp, ki pou permet li process sa. Par egzanp, i dir ou pour dir, si ou pe process bann, ou pe fer bann aktivite processing pour pwason, ou bezwen, ou flooring i bezwen lo sa standar ki delo pa pou kapab akimile. Sa i en legzanp. Sa vedir ou bezwen donn li en serten gradient ki delo i al vit lo la. Ou vwar? Apre i bezwen annan serten coating ki ganny mete, ki pou permet delo sirkil byen. Apre, an plis ki sa, par egzanp, osi, se ki ou pa kapab fer en pilye ki kare, ki fer donn li difikilte pour ler ou netwaye, normalman ou devret fer li ron, par egzanp, konmsi, bann soz koumsa. So, Msye Renaud, sa ti ganny fer pour process. Lekel ki ti pe siperviz sa konstriksyon, akoz zot pa'n vwar ki sa pa pe ganny konstri dapre standar? Ou pe demann mwan pour reponn kestyon pour sa ki sa bann leta la dimoun ti devret la. Sa ki enportan, se ki nou rekonnet, en. Nou rekonnet pour dir, nouvo board, par egzanp, nou menm, nou rekonnet pour dir sa bann striktir i kapab ganny servi dan serten fason. Me ou bezwen fer serten refitting avek pour fer sa. E sa lannen, dan nou bidze, nou'n met en serten larzan pour ed bann processors pour kapab fer en pe refitting avek sa bann fasilite. Me an menm tan osi, i en keksoz ki nou konman soz, konman nouvo management SFA, nou'n dir ki i en konsern ki ti osi pas dan Lasanble, nou an diskisyon, par egzanp, avek Lofis Attorney General pour gete ki kapab ganny fer pour sort out, akoz i annan serten issue legal ladan, ou vwar. So, nou bezwen gete ki mannyer nou take up sa. Well, basically, ler en fasilite pa'n ganny konstri pour standar, sa kontrakter, sa konsiltan, i responsab to make good, pour make good. Si pandan sa bann letan i pa'n fer li, nou krwar e pour dir ki akoz i annan serten lenplikasyon finansyer pour nou, konman en lotorite, nou bezwen gete ki nou bann opsyon vizavi sa kontrakter avek sa konsiltan. So, sa i dan lanmen nou zofisye legal ki pe take up sa zafer avek Lofis Attorney General pour gete ki mannyer nou sort out sa zafer. Me in the meantime, nou ti zwenn avek sa bann plant la, sa bann unit la, ti'n deza ganny allocate avek bann dimoun. E nou'n zwenn avek bann dimoun ki ti'n ganny allocate lannen pase, krwar ver Oktob, Novanm koumsa, nou ti fer zot konnen pour dir ti annan de swa. Swa ou dir ou relinquish sa bann soz avek SFA, oubyen ou come up avek ou propozisyon vizavi ki ou pe al fer ladan, ou you carry on avek sa ki ou anvi fer, me ou bezwen revwar an relasyon avek sa fasilite kwa ki kapab ganny fer. E nou'n konmans sa prosedir, e nou'n demann zot, nou'n donn zot serten soz ki pou fer, serten schedule an relasyon ki zot pou fer. Par egzanp, submit ou plan pour nou vwar, pour nou dir OK, e konmans sa negosyasyon. Apre osi gete prezan ki mannyer nou konman SFA, an relasyon avek bidze ki nou'n gannyen, pour ede avek serten refitting bann serten parti lenfrastriktir. Me mon a dir ou, pour dir i annan dimoun in apros nou, in dir nou, donn nou sa bann processing plant, parey i ete, nou a envesti ladan, nou a fer nou refitting nou menm at no cost to. So, sa, i annan, me selman ki arive, se ki sa bann dimoun... Eski mazorite bann dimoun agree pour sa opsyon? Non, mon pe koz ou bann dimoun ki napa sa bann unit. Ah, bann ki pa ankor ganny allocate. Me zot enterese avek sa. Oh, obviously, pour zot ganny sa landrwa. So, me bann ki la, zot anvi kontinyen avek zot proze. I annan enn, par egzanp, ki ti dir nou pour dir, si i annan en bout later available, i ti a prefere donn nou sa bout later e i a relinquish sa soz avek nou. Me pour le moman, nou annan sa, serten sitiasyon. Me ki'n arive dan sa zafer? Akoz parey mon dir, sa ti en don, i ti en don, savedir, i ti en kado Linyon Eropeen. Eski ou kapab konfirmen ki in annan mismanagement of fund dan travay letan ki sa processing plant ti pe ganny etabli e ki in annan bann shortcut e ki larzan standar ki nou sipoze annan pour sa larzan ki ti ganny donnen i pa match? Fransman dir ou, mon pa pou kapab fer en komanter, so, akoz i pou, si mon fer en komanter, i pou vedir ki mon pe, in annan serten lodit ki'n ganny fer, en. Ki'n montre sa bann lodit? In montre serten defayans, basically, ladan. Me, finansyel. Serten, non, defayans an term, zot pe get lenfrastriktir, ou war. Eski sa lenfrastriktir in fit dapre sa ki ti sipoze ganny fer, ou war? Bann standar ki sipoze ganny fer. Sa lodit in ganny fer. Me an term, si i annan mismanagement of funds, bann keksoz koumsa, sa, mon pa'n vwar okenn lodit ki endik sa. So, mon pa kapab pronons mwan. Eski ou krwar, konman nouvo CEO SFA, ou merit, ouswa, mon a remet mon kestyon, eski ou merit konsider commission en odit finansye dan sa proze? Sa i en desizyon ki board i bezwen pran. Nou, nou'n met, nou'n baze lo sa ki sa odit an term striktirel, an term performans kontrakter avek son konsiltan, vizavi prodwi ki nou'n resevwar. Sa i en keksoz ki, parey mon pe dir, nou legal officer i met sa devan Attorney General's Office pour zot gete ki aksyon ki zot bezwen pourswiv vizavi sa sitiasyon. So, par egzanp, mon pa en avoka, so, mon pa kapab antre dan sa bann zafer, bann soz polemik parey, me i annan keksoz ki nou bezwen annan en klotir pour en keksoz parey. Par egzanp, si whether pli tar dan envestigasyon, i ava, sa se, it will take its course, konmsi. Whatever ki Attorney General i gid gouvernman pour vizavi sa bann zafer, it will be for them. So nou, nou pe plas sa avek zot. Mersi pour shed some more light lo sa size processing plant, Msye Renaud. E i annan ankor, i annan kestyon zafer Barbara, mon ti a kontan demann ou, me zis avan sa, apre, ti annan en proze ki zot ti pe devlope pour, par egzanp, elevaz bann krevet, bann lespes delo sal lanmer la, ki mon krwar zot in konmanse, ou konnen ki distans in arive lo la, i annan en proze spesifik, i annan dimoun in call, in demande? An realite, mon krwar, si mon pa tronpe, nou pa ti pe fer en proze pour elevaz sa. Mon krwar nou ti pe gete an realite, se sa ki mon konpran par bann syantis, zot ti'n konmans fer serten resers pour gete labondans sa kalite lespes dan nou lanmer. Mon krwar zot ti fer apepre de ou trwa sorti, konmsi pour al lenvestigasyon, bann surveys ki zot ti fer. Me apre, i paret mwan pour dir sa pa'n al pli lwen ki sa. Me i en keksoz ki lo nivo resers, nou seksyon resers, sa i en keksoz ki zot, sa lannen, zot anvi. Zot pou get posibilite pour al vwar. Akoz zot konnen serten landrwa i annan, me zot anvi get si i annan lezot landrwa osi, sa kalite lespes krevet i soz, i occur, parey nou dir an franse. Yeah. Nou, mon krwar sa proze ki ou koz lo la, sa proze aquaculture, i enn ki enportan e enteresan pour Sesel, me mon kestyon se ki par leksperyans, nou annan, i annan plizyer legzanp ki mon kapab site, de ki vin dan latet la, enn i sa lenvestisman, proze kanmaron lo Coëtivy. De milyon in ganny mete ladan, e ozordi ki nou vwar, tou sa bann keksoz in tonm an rin, sa bann masin ki ti pe ganny servi, nou pa'n zanmen kapab ganny en retour lo la, in annan en lenpak negatif lo lanvironnman Coëtivy. I en proze ki'n kout nou de milyon, de milyon, me ki nou pa'n kapab soutenir li, e evantyelman nou'n vwar ki an term enfrastriktir, in annan perd, konsekans lo lanvironnman. Nou ti annan en gran proze hydroponics Anse Aux Pins, ki evantyelman ankor in tonm dan dekadans. So, ki reasirans ki sa venture dan aquaculture i enn ki pa pou sibir menm fate parey sa de lezot proze? Well, i annan keksoz ki apel ou, si ou pran en aktivite, mon krwar enn bann leksperyans keksoz, e en aktivite komersyal, vreman, ou met li dan lanmen enn bann leksperyans ki nou'n gannyen, mon krwar, konman en pei, se ki si ou met serten aktivite ki sipoze ganny fer par biznes prive, e sa i ganny pase dan lanmen en lakonpannyen gouvernman, i pa pou neseserman mars byen, o komansman petet i marse, me a long term, i annan bokou keksoz ki arive dan semen. Sa i enn bann, petet bann leksperyans. Me selman, mon kapab dir ou, se ki avek aquaculture la, se ki gouvernman i sipoze, in fact, atraver SFA, i sipoze en fasilitater li. Ou war? En fasilitater ki siport sa lendistri, ki preski partou dan lemonn in devlope, menm bann lezot pei dan larezyon in devlope, e nou, nou pe pran letan. Sa keksoz ki pe arive, se ki nou pran letan pour nou kapab fer sir nou fer bann pa, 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 e kot, par egzanp, ou pa pou war, par egzanp, SFA inisyalman pe al met bann gran, gran cage partou dan lanmer. Sa i en keksoz ki nou pe get, sa ki nou anvi fer sir ki nou annan en fasilite resers ki pou kapab apre gid bann dimoun lo la. Nou fer en bon pe soz, nou fer en bon pe letid lo sa zafer. Ki poursantaz ou bidze sa lannen 2018 ki pe al ver sa proze aquaculture? Se ke li, sa lannen, an term son fasilite li menm, i 6 milyon. 6 milyon. 6 milyon, akoz i annan sa ki nou apel en broodstock acclimatization and quarantine facility, BAQF. Ki vedir, se ki akoz nou polisi i dir nou pa pou enport bann pti pwason oubyen bann pti lespes pour nou vin fer li, pour vin, parey nou dir, grow, konmsi isi, lokal, nou anvi servi bann lespes lokal. Ki nou bezwen fer, se ki nou bezwen fer en pe resers avek sa, nou bezwen fer sir ki nou annan fasilite ki ler, par egzanp, nou al sers bann lespes outre-mer, konmsi lwen avek Mahé, whether dan zil oubyen ler nou tourn avek sa lespes, i kapab ganny mete la, i parey bann parent stock, parey dan lagrikiltir, ou konnen, dan livestock, ou al sers bann parent stock deor, ou anmenn isi, e pour li kapab breed, apre pour nou kapab ganny sa bann pti. Sa proze ankor dan staz inisyal sa. Korek. Very early, en? Korek. Si at the initial stage, ou pe envestir 6 milyon, zis pour sa lannen, obviously, pou annan bann cost ki pou incur ankor. Si at the initial stage ou pe envestir 6 milyon, obviously, annan lezot depans ki ou pe fer. E ou dir ki zot pe byen gete. Eski sa pa pou kout nou tro bokou in the long run? Non, se sa ki mon pe dir, se ki sa fasilite la, ou bezwen li sa. Ou definitivman bezwen li pour ou kapab apre gid sekter prive. Par egzanp, ki bann lespes ki adaptab, ki bann kondisyon zot pou vin rod sa avek ou, zot vin rod sa servis avek ou li. Unless ki bann dimoun dan sekter prive i annan en kantite larzan pour li kapab envestir sa. Mersi. OK. Msye Renaud, i annan telman kantite kestyon mon ti le koz avek ou lo konsesyon, me la Lucille pe dir ek mwan nou letan lontan fini. Konsesyon fuel, mon ke ou dir gran mersi. Mersi konnen, en pti fars. Me selman i annan enn de zafer, en. Petet mon ti a demann ou, Lucille, donn nou ankor 2 pti minit. Dapre resers zot in fer, lapes ilegal, eski i plis dan sid oubyen dan nor? Well, i annan son sezon sa, en. Wi. Sirtou dan bann sezon van nor, ou pou vwar bokou, par egzanp, bann aktivite ilegal i arive, dan nor sirtou. OK. Akoz, bon, akoz, mersi pour dir dan nor, mon ti anvi ou konfirm sa, akoz mon annan lenformasyon ki ariv plis dan nor. Alor, si SFA li, atraver son assessment, i vwar pour dir lapes ilegal i plis dan nor, la nou vwar ki sa baz militer ki pe ganny mete, mon pa pou demann ou reponn sa kestyon, me selman sa baz militer, enn son bann lobzektif se pour osi kontrol en pti pe lapes ilegal, e li in ganny mete dan sid. Alor sa kestyon ki sa dimoun pe demande, se ki boats are usually caught north of Seychelles, relating to illegal fishing, and then how effective will a base in the south be? Sa i en komanter. I annan en lot dimoun ki pe dir ki, if the increase in tuna net mesh size, bon, petet ou, sa ou domenn, ou a konpran sa pli byen, they could reduce bycatch and storage issue could be managed. Kwa sa, sa tuna net mesh size? Well, i sa bann lespas ki annan dan sa, se parey dan kazye. I annan bann trou ki, so bann trou, konmsi so bann may pli gran, bann mayon pli gran. Me selman, mon a dir ou, dan sid osi, i annan bokou aktivite ilegal i arive laba, en. OK, ou pe retourn lo la, ou? Non, mon pe zis fer ou konnen pour dir, i annan bokou aktivite ilegal. Akoz, par egzanp, dan mon bann diferan portfolio ki mon'n travay avek, whether SIF, whether avek IDC, i annan bann aktivite kot bann Malgas, par egzanp, i vini, zot al lapes dan sid osi, Cosmoledo, en lepok otour Astove, e menm ziska serten pwen otour Farquhar laba. So, i annan sa bann aktivite. Be ki ou pou dir lo sa tuna net mesh size la? Well, sa i en keksoz ki ou devret revwar regilasyon. Fodre amann regilasyon. Fodre, i annan bann regilasyon ki regulate sa bann zafer mesh. Msye Ronnie Renaud, mersi pour vin reponn nou bann kestyon. Thank you. Dan topik konversasyon. E i annan kantite size ki nou pa'n ganny sans demann ou kestyon lo la. Petet a la prosenn fwa. Bonn sans avek ou lekip. Mersi bokou.